O zaman şiirimizi okuyoruz. Üçüncü gün seni gördüm. Seni gördüm. Aslında önce arabanı. Gündüz uyumamıştım. Gece çalıştım. Biraz da kırılmıştım kendime. Kaçıp gitmek istiyordum her zamanki kulübeme. Huzur buluyordum sığınağında bakarken ateşine. Tam barın oraya geldiğimde normal bir hızla gidiyordum önünde. Gözlerim bir ara parka baktı, merakla tanıdık araç var mıydı? Seninkine benzer beyaza takıldı birden. Tek başına parlıyordu. Dağın ardına saklanan güneş ortadan kaybolmuştu. Yerini senin araban almış, az evvel çaldığı ışınlarıyla etrafı aydınlatıyordu. Kalbim anlamıştı, hızla çarpmaya başladı. Sol ön tarafına merakla kilitlendim. İnanılmazdı. Evet, işte bu onundu. Direksiyona tutundum, az ileride sağa çekip durdum. Oksijene ihtiyacım vardı. Camı açıp nefes alıp veriyordum. Tüm programımı iptal edip, yorgunluğumu da unutarak kalbimle anlaştıktan sonra tüm cesaretimi toplayıp, karşımda duran güneşi de ardıma alarak sana dönmüştüm. Kerem'in Aslı'ya ulaşması gibi heyecanlıydı duruşum. Atmosferi sen renklendiriyordun. Her molekülde bunu hissedebiliyordum. Açıl susam açıl gibi bir kapıdan içeri girdiğimde o kızıl saçlarını gördüm. Günaydın ateş tanrıçasına ve onun yeryüzündeki temsilcisine. Evet, bakalım kimse kim gelmiş, gelmemiş. Neyse, bu akşamın dili dediğimiz gibi Zazacadır. Türkçe eğer bir şey söylemek isteyen olursa onu da söyleyebilir. Yani genelde Zazaca olacak ama Türkçe'de katılım sağlanabilir ve bir anlamda Zazacayı da az bilenler bu böyleli programlarla konuşarak ya da dinleyerek Zazacasını daha da güçlendirebilir. Evet, êr ez wazeno bütüne yo program zûn Zazakî ra bikir. Semedê ey ra hetûno çi esta, pers est, ez gêreno Zazakî ra cewab bid. Ek pers çin o se ez yona şîîr oneno. Ek şîîr ra pês ço çinye bi se yona şîîr ez oneno. Yo nîm saet çi ez in zerrina binê qêr xo ono, bacî ez şino. Meraq mek. Evet. Ateş Tanrıçası'ndan sonra diğer başka bir şiiri okuyayım. Evet. Üçüncü gün. Nihayet gördüm seni ama sadece saçlarını. Hissettim kalbimin tüm atışlarını. Göğsümü bastırıp susturmak istedim. Hızla atıyor, yerinde duramıyordu. Vücudum titriyor, kalbim isyan ediyordu. Bu heyecana bu kafes dar geliyordu. Sonra düşündüm, yararlanmak istedim bu olaydan. Vücudumun anatomisine odaklanarak, yeryüzündeki atmosfere tutunarak, bağlantı kurmak istedim atışlarından pompalanan, damarlarımda dolaşan kandaki hücrelerimle tek tek. Hata yapmayın, sakin olun. Hayal değil, yaşananlar tamamen gerçek. Sadece saçlarını görmüştüm oysa. Bu kadar da olmaz diye kızıyordum kendi kendime. Nerede bu kelimeler, hadi açıklasın diye. Karma. Ben tüm bu yaşananların astrolojik hesaplamasını yaparken terasta, Muhammed geldi yanıma. Bir melek gibi gülümsedi bana. Uzaklaşmıştım bu dünyadan. Tuttu kolumdan. Sonsuz cennete uzanmış ruhumu geri çektiği an. Sonra işçi, emekçi hakları, kadınlardan falan konuştuk. Saçmaladık biraz, fena değildi, güzeldi. Muhammed gülüyordu, anlamıştı. Olsun, ne de olsa Meto'ydu, diye içinden yanıtlamıştı. Kalbim her an karşılaşma ihtimaline odaklanmış coşkuyla çarparken, göz bebeklerim saçlarını arayıp durduğu hayalini heyecanla yaşarken. Evet, her şey çok güzel geçmişti. Ben de seni gördüm ama sadece saçlarını. Günaydın güzellik tanrıçasına ve onun yeryüzündeki temsilcisine. Meto, Ocak 2021. Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şima xêr omeyê. Merhaba, merhaba şima pîyorînîr. Var mı böyle yukarı çıkmak isteyen ya da soru sormak isteyen, aklından geçen herhangi bir şey söylemek isteyen? Ne bileyim, yani kuantum fiziğini bile tartışabiliriz, tartışmaya açabiliriz. Sorun yoktur, tartışacağımız bir şey yok. Yani tartışamayacağımız hiçbir şey yoktur bu dünyada. Evet. Emş ez, mi va, qêdek mi va ez zazakî virazeno, siba ez yo saet têna tirkî virazeno. Wextêk saet Çolîg id hîn bena nîme şew, yo çend deqe vîyerena ya da yo çend deqe mûnen, ez program xwu dest pê keno. Wextêk saet kêk Roma di bena nîme şew, o wext iz ez qefelneno. Neyse, ma çayê xo bi de çoyen nî, ek çunyo mesela. Ma zaf dermik. Ya, zaten nasıl olsa şiir ma etya. Kura hatta yere mona ziyen hef bun. En azından yaşanmış o eski duyguları tekrar canlandırıyor. Ra koçika çay, koçike çay. Quranê Kerîm koçik hema name verdik tîya. Ez yo koçik vîn. Ya da şêr biyar, madem ki temiyesi, zaman şu bir an, sorun yok ki. Hiç. Ero merhaba, merhaba. Şima ço tê, ço etya? Şima ço silum dun? Yarış? Valla ben onu anamdan öğrendim. Tam neredeyse 20 yıl önce öğrendim. Yarış iki kelimeden oluşur Zazaca, yani iki antik kavramdan oluşur. Zazaca'da tek bir kelimeyle birleşmiş. Yani tek bir kelimede birleşmiş. Tira vun pyerik, yani pyerik kelimesi yarış demektir. Ama iki anlamdan oluşur. İlki, yani eya verîn, ma qidi vaj. Yani ma va ma program Zazakî qal kên, ey ra ma pyerik iz etimolojî mane yê Zazakî vun. Zazakî ma vun ki wa hîn binê miletê ma beşk fehm bikir, Zazakî diz ço eşken zûnetîyê zûnû analîz bikir, maneyê etimolojî vîn. Zaten maneyê etimolojî en rî dinya en hey qalek muhîm est. Mane îna orîjînal heme zî ha mîyûn Zazakî d. Ey ra eg miletê ma binê fehm kesi, etîmolojî çinêw, semantîk û fonetîk çinê, semîyolojî çinê, in hîrî çar heb qodû fehm kesi ez yeqî keno, Zazakî z binê fehm ken, wextêk Zazakî yo gerek id fehm kesi, zaf çî degiş bi. Çunkî rî dinya d, yanî hesab ez yeqî keno, 1000 ra heb zaf, 1000 ra zîyad nûmê est. In nûmê bingehê yin hal û emes, maneyê ya orîjînal ha Zazakî d, feqet pîyorê yi di qalû ra virazîyê. Ey di qalêk mi vetîn ra antî. Îke ez şima r çî vaj, ey yarış, yanî tirkî tira vûn yarış, Zazakî tira vûn pyerik, pyerik îz di heb qalû ra virazîyena. Yanî yo qal Zazakî maneyê tirkî ra vûn yarış, bena pîyerrik, feqet antîk di heb qalû ra peyda bena. En wirdînîz her yo yo maneyîn esta, eya verîn pîye, pîya, yanî birlikte qedek tirkî vejena. Eya bînîz rika, yanî inat, inatlaşma anlamını taşır. Yanî aslında en qede vejena. Pîya kên rik, yanî di înson ya da îşte zaf înson pîya kên rik, kumek şi rasa sere se, eya pîyerrik çi ken, qezenc ken. Yanî gen, daha doğrusu, raştîye eya wa. Ey ra, ene ser, êr mi va ez yo vîdeo ken hedre, îna yo qisa yo vîdeo, ey ez şaweno hem îtalyankîye yi, hem zazakîye yi, hem tirkîye yi, di heb qalo ez behcî besten pîya. Evet, Homa zî, eyeg hê îtya, şima pîyorê xêr omê, eyeg hema nûmê ma hê pawe, eger bîyêr se ma binêna çîkên xeber dûn. Kumek wazen eşken bîyor lewe, ya di heb qalo ma eşken peştê yin bişkin, çiqedek vûna guazû ma bişkin, çend heb guazû ma bişkin. O ma binê o kulturîk ma tê cuyê, ma binê zî ey ra qal bikir. Muhîmatîyê înî ma binê bîya çîya gired, zûnetîyê ya gired. Îşte, yanî aslında miletê ma eger farqinda bise eya zûneyêk hatê, ez yeqî keno, ê ra pê ûneyîş dinya ez binê ben ferqlî. En cixara sürekli ez xwu dest de tadeno, ena TikTok çend giring ez uyarmış kerdi. Çend giring uyarmış kerd, to ê nêben. En hoz uyarmış kerd, ma qefelnên. Ma derg nikê. Sobna, mesela, êr ez qeyil bi çî vaj, îtalyankî, tirkî, zazakî, ez wazeno yo qal inin ra şima r vaj. Mesela tirkî tu dî vûn la yeter, yeter, zazakî t vecena vûna bes. Îtalyankî vûna basta. Yanî qalê îtalyankî, bingehê ena qalê xwu zazakî ra gena. Zazakî z bingehê ena qalê xwu BS harfûn, B û S, S, yanî in wird nîyên pîya, ena qal virazên, ey ez însûn verîyegî peyda kerda. Yanî ina qalik yena mîyûn zazakî, maneyê tirkî yeter, bacê îtalyankî dî z bena basta, ina maneyê çît, yanî ina qal însûn verîyegî ra yena, pê zazakî ya rasena însûn yegî, însûn yegî z êr ina deqa zaf yi zûnud ho cuyen, ma sadece inek îkê ma vay, yanî zazakî aslında îtalyankî eya maneyê yeter, yanî bes, çî ra yena, zazakî ra yena, basta ra yena. Yona çî, madem ki ma otir va, yona qal ez şima ra vaj, îtalyankî û zazakî hê pîhet, inî ra, mesela çinê, hema hela bîno mi vîr, wunî mi vîr ra şi. Yo qala ina zaf weş. Queçer ma vizêr vay. Queçer esta, hem zazakî hem îtalyankî queçer esta. Qalê ribês esta, hem îtalyankî hem zazakî. Înî zaf muhîm, çunkî botonomî ra yên, yanî bitkî ra yên. Însûn nomê bitkî wext verî no pa, o qede hîn men, hîn kultur ra kultur eynî bitkî ra dewam kerda ya da nizdîyê yê ra maneyê, eger ribês diyelim ki Îtalya çin ya, herine ribês id yo dar monena ribês, ha herine eyet şuxulyena ina qal, qalê ribês. Ê ribês îz di heb qalûn verînû ra virazîyena, di heb qalûn ver yegî ra peyda bena. Yanî ver wext yegî ra peyda bena. Çine ya ina? Ribês. Yanî şima dîqet bikir se, ribês ey dewûn ma wext hîn vor arra şina, hîn vor helyena, bine bine oca ribês sari vecen. Ey ra tira von ribês. Yanî her yo nome wextik ey koyun ma wa virazîyo, ez miletê ma ez wazeno wa ine fehm bikir. Inî zaf muhîm, yanî her yo nomeg ey welat ma wa virazyo, inîn yo bingehê yin, yo mane yin guerê natural viraştê eyê yên nîyên pa. Ey ra ribês, şima dîqet bikirîne rî dinya d hetunok qal şima vînên nomê çîçeka, genelde en qal pîyorê yê binêz hezir nîyê pa rî dinya. Feqet Zazakî pê bî hezir, yanî aslında qal verîn, yo nome wextêk peyda ken, o nome pa maneyê ya verîn peyda kena. Ey ra Zazakî hem îtya d ferqlixê xwu bêlu kena, pî ey zûnûn bînû ra, hem îz en teknîk bingehê qalû xwu d çarnena, şina resena ey zûnûn bînû. Semêd ey ya îtya zaf muhîm a. Îtalyankî yo Zazakî yo çend heb qal ma emş eşkên var. O zaman ez şêr çi, ez bine şêr yo sözlük, yo sözlükük. Eger heto êr çê ma qal nike, ma binê eyin qal bikir. Mesela sîya, tirkî siyah, yanî bingehê qalê tirkî siyah, semedê reng sîya yena vajena, eya zûn verî ra yena, zûn verî ra pê Zazakî yena. Ey ra maneyê ya orîjînal hal û emez ha Zazakî d, û qala verîn viraştê ya orîjînal îz ha Zazakî d. Ey ra ina qal yo herfê H nîyawa pa, ina zûn tirkî d, yanî nizdê 100 serrêk wextêk modernleşmiş bîya in zû, eya rengê, nûme eya reng ard, orîjînal zûn yê ra girot, yanî Zazakî ra girot, herfa peyîn H nawa pa kerda nûme qale, nûme rengê sê. Enqede ma vaj. Yanî kara renk, bir de siyah renk, wextêk tira vajên tirkî, ine siyah, sîya ra yena. Reng verîn, mesela qal rengûn verînû, sîya, sipî, zer, sur, inye înson ver yegî peyda kê, wext yegî pê Zazakîya rasê ey zûnûn bînû hala mez hê tê cuyên. Inîn ez binê yo çend heb mînak dûno. Yo ma silom de ya. Û ma Serhat omo, ê wele sarî çimûn ser, şima xêr omê. Ek şima wazen biyerî lewisi, biyerî çimû ser. Yukarı gelmek isteyen olursa yukarı gelsin. Türkçe anlatmak isterse, yani Zazaca yeterli olmazsa veya farklı bir dilden anlatmak isterse rahatlıkla anlatabilir. Ben onu eğer bir soruysa Zazaca'ya çevirmeye çalışırım ya da bir yorumsa ara ara bana fırsat verilirse cümleden cümleye tercümesini yaparım. Evet, Uma Serhat o îtya, ez o yî gen lewi. Yeni gelen arkadaşları da selamlıyorum. Selamlaşma genelde Türkçe ve Zazaca her ikisinden de yapacağım. Ara ara Türkçe bilgilendirme yapacağım ki Zazaca bilmeyen arkadaşlar programın gidişatı hakkında fikir sahibi olsun. Aynı zamanda Zazacayı duymak, bu dilin konuşma stilini biraz kavramak için yeni Zazacayı tanıyanlar için de güzel bir geçiş olabilir. Merhaba Serhat, ti xêr omê. Spas hocam, merhaba, qewet bê, şev baş. Çimo ser. Yani prosedür gereği bugün Zazaca olacak herhalde. Ama benim zamanım yok. Vallahi sabah servisi kaçırdım, hatırlıyorsun. Yok. Vallahi kaçırdım sabah. Yani son gün yarın, o yüzden yarın da kaçırmamam lazım. Tamam. Çimo ser. Aleykümselam hocam. Hocam, şimdi kavramları anlatıyorsun da Zazaca, yani bugün özellikle Zazaca dili öğrenme üzerine olacak herhalde. Yani kavramları öğrenme, değil mi? Semed zon Zazakî ya hem xeberdayîş yê çi qede ben, hem îz program çi qede virazyen. Ez o xwu dîz newe çî keno, çi qede vun, Tirkî tira vun deneme. Ez o newe newe deneme virazeno. De çi qede ma eşken Zazakî program bikir. In durum dîz yo merdim yo umaz ma eger biwaz Tirkî varse yorum xwu ya da yo wazen yo yorum bikir Tirkî varse ya da yona zon ra varse ez eşkeno ez bitat. Êr genelde en program Zazakî virazyena. En program îz qede ey programun bîno kuena înternet 20 na serr ra pê, 30 na serr ra pê, 40 na serr ra pê înson gueşdarî ken, îşte en programa wazeno ew Zazakî qeyil bimus ya da ho musen 20 na serr ra pê, wa en program sade Zazakî gueşdarî bikir. Qewet be. O zaman, Çimo ser. Ben aşağı ineyim hocam. Sen konuş, biz en azından yani tercümesini yapabilirsen yani iki şeydi. Mesela hem Zazaca hem Türkçe şey yapsan. Yani bazılarını anlıyorum, bazılarını anlamıyorum yani. O yüzden. Kavram, en qede ez vaj, wextek ey qalo ez vono Îtalyankî d, maneyên çi qede ya, Zazakî d maneyên çi qede ya, ez Tirkî z vono, eya ke gueşdarî kene nêz wa bizon. Aynen. Çimo ser. Hocam bir de şöyle bir şey var. Senin anlattığınla bu şeyler, programlar var ya Zazaca, mesela Türkçe, Kürtçe, İngilizce. Senin konuşman onlarınki aynı değil. Yani uyuşmuyor. Tam olarak yani benzerlik var ama tam aynısı değil. Mesela ben hani Zazaca öğrenmeye çalışıyorum biraz. Yani. Zazakîyê mi zaf ez o gêreno saf tepîş. Yanî, orijinal yanî. Ruh yê verîn, enerjî yê muhîm ha zerre ey qalûn yê verînû d. Wextê ke Zazakî qal ken, ez gêreno ey qalûn yê verînû, yanî, tira vûn orîjînal, ey qalûn yê orîjînal ez gêreno hem bimuys, eg ez nizûn se ez yo umaz xwu ra cad perseno, 2 deqe de ez museno. Sobna ez gêreno eyin, hem, yanî aslında ma ti zûn çine, hato êr ma genelde musê îna bine vila bîyayê. Fakat ma eşkên hîn eya o zu yöntem yê biyar pîser, yo îna qede programo bine statîstîk, yo dîzayn bici, in qede çi bikir, programo viraz. Hama newo, mi rîz hama newo, ama yo bine ferq est. Tamam hocam. Tek o çi eyn wekte teblî tedibim. Ben aşağıdayım. Her an çıkabilirim çünkü ben ikinci defa servisi kaçırmayayım. Biraz dinleyip öyle çıkacağım, haberin olsun. Şima rê qewet be. Kolay gelsin hocam. Çimo ser. Şon tu weş, şew weş. Şew weş. Ma ke yo çend heb qalo vaj, ez wazeno qale, yo qala zaf rind esta, fakat ina ez îke vono, ruej ez şimer îna genel yo vîdeoya zaf herê, 40-50 deqe, semed ina qal ez wazeno şimer dekir, ama îke ez wazeno sadece yo bine mînak bîd. Qalê silum, qalê, yanî silum, selamlaşma vûn Tirkî d, o Îtalyankî vûn salute, en qede ma vaj. Mesela qal verîn, herfê paveng, mesela vûn a, e, î, o, ö, u, ü. În herf mîyûn fekî d vîyeren, fakat mîyûn qal id çinî. Ey ra qal di heb herfûn bêvengûna virazîyena. Yanî, mesela qalê silum, S, L, M ra virazîyena. Yo înson eya qal çi qede xwu fek ra telafuz ken, hîn guere bo kultur virazîyena. Yanî eya qal çend şiyor dîr, qedek mi va la, Zazakî îşte muhîmatîye yê îtya d bêlu bena. Wextig ina qalê silum şina yona kultur, yona qeyde vejyena. Wextig yona qeyde vejya, hone mane xwu silum ra dûna, heyecun o çî, o enerjî xwu hone eynî mana ra dûna, feqet telafuz yê yona qeyde virazyen diye yona qal. Ma diyena yona qal. Ma vonik yona qal virazyewa. Feqet eya yona qal nîya, bingehê yê eger S, L, M esta se, bizun kî, çira, en hîrîye heme yo qal virazên, eya qal îz maneyê silum, êr, Zazakî d esta, Erebkî d esta, selam aleykum. Ey ez binê wazeno şima r vaj. Selam aleykum, ey ma binis. Ene ez şima r vono, ez hêverî ey bîno tamamik. O Îtalyankî z vûn salute. Yanî eya qal, herfê ya peyin Zazakî d orîjînal zûn id, me îtya d mutasyon gen, newi yo kultur wextik peyda ben Latînot, oca d S, L, in wird jêrîyen, feqet qal, herfa peyin T non pa, ey ra in ez bena silum. Silumê ocê, sadece herfa peyin îtya degiş bena diye, zûn Latînkî d, îtî ê ruej Îtalyankî yo, Îspanyolkî d zî esta eynî qal. En wird zûnû d zî salute virazîyena ya da salut Fransizkî tira vejyena. Ena qal maneyê orîjînal silumdayîş a, yanî kultur silum bêlû kena. Viraşte ena qal iz orîjînal qala verîn ra yena, feqet seyin ra şeşt, seyin ra çoras eya herfê T degiş kena. Feqet wextêk şina Erebkî, Erebkî d zî bena kutsal. Yo maz est, yo maz wazen biyor lewe. Zaza Faîq, ez, mi qewul ke. O yo maz vûn, çi mure nazar vûn çim, tek çim şeytûn ya. Yanî Mesut se serre, se serre xayin. Enqede. Nomeyê yê zî enqede. Mesut se serre xayin vonik ina mure nazar vûn tek çim şeytûn ya. Wela çine bena wa bi. Ama enerjî yê zar. Hîp ti kên xo, ti se ke nîzûn. Enerjî ina mure zaf rind, Allah est. Merheba. Merheba, birê Metin. Senîn? Şûn tu weş ib, tey se kên, çi esto? Berxudar ib, Huma razî ib, ti xêr ome Faîq. Tey se kên, durum senîn? Xêr mend, Huma tu ra razî bo. Wela ez a cehdi ra, ez a şin Xarpêt. Wele? Ha, ez nişen teyara, înşallah ma vijên binêna yanî. Xêr ser, xêr ser. Tey se kên, çi esto, durum tu senîn? Quro silametî ya ho. Huma holî bido, Huma holî bido. Wela mi ena ewnîya hoca, ewnîya tey ca mi va. Eyo silom bîti. Wela tu hol ke. Tey otobus id nîyo, tey dolmuş id? Wela mi ez mem Xarpêt id erebe êrna, yanî kira îcar ha. Yanî îcar kerd. Ez nişta ci şiya Çolîg, îşte kez ez ben îta, teslîm kerd. Ha, teslîm keno. Aynen, hol ke. Ben teyara û yen înşallah. Xêr ser, xêr ser. Oh. Sobna her çî hol, çend rojêk tê zerrûna? Ez 15 roj qedîya ez ame ya, êr 15. Ê ho zaf rind, weş, yanî semed zîyaret ya tam yo çî yo. Semed, îşte dadî babî bî axtîyar ma, ma şu zîyaret bikir. Kesinlikle. En çî do rind zaten ê roj ew o. Yanî ma zaf toyê ma dest ra nîna ama o zîyaretik ma beşk bikirse zaf. Aynen, aynen, aynen. Yanî îxtîyarû ço zîyaret bikirse ço zaf hol, yanî holeko, çîko holeko. Aynen, o het ra kultur ma wele Allah şikir. Yanî hen qede ma musnê, ez yeqî keno en hêcûn, ina kultur, ina rindê en kultur, çi qedek deger dûna axtîyarû, eynî deger dûna qicûz. Qidî, çî qic sabî. Ez yeqî keno en, yanî pê en nesîl ez dewam ken. Yanî en o qede qayimêko ez yeqî keno en vîn niben ra ra. En ma înşallah zaf qayim. Tabii ki tîz va en kultur ma zaf zengîn, zaf ina zengînîye esta. Yanî hem reşûnûn ma do, hem tazeyûn ma do, hem bêwûn do, hem îxtîyarûn do. Yanî êr ti qîmet dadî babî xo ti nizûn se, sawa ra bir tîz ben pîl, qîj. Aynen, veng tu şi. Ha, veng tu şi ke ona ome. Mi va, Êr ti qîmet dadî babî ti nizin se, sawara qij tîz qîmet ti nizin. Eg ti qîmet bid dadî babî xwu se, qij tîz qîmet dun dadî babî ti. Wele zaten qij tîz qîmet dun ti yanî. Ya, aynen. O tir yo çîya, döngü wa, tira vun, tirkî vun döngü. Yanî o tir yo dinya wa hetetê xwu sürekli gêrena, nesil ra nesil o tir dewam kena. Raşt ez o tir a. Yanî mi ina fehm kerd, ma eyeg dadî babî xwu ra musê, aslında yo het ra z ma pîrikûn xwu ra z eye musê. Çunkî dadî babî ma ez pîrikûn ma ra eye musê. Eyeg ma hê binê yo het ra ez xwu r vaj, belkî genel nîya, ama ez yeqî keno epeyê miletê ma. Eyeg ma ez hê kên, yo het ra z binê z eyeg ma tira musê ma hê kên, ez yeqî ken, eyeg ma hê kên ya da ma hê ser vinên, o kultur qayme ey kultur ser, qij ma ez hê ene vînên. Yanî êr ene vînên, siba fikir ûn ser. Siba yê ez vînênik eg ê dinya pê merdimatî ya, pê warveceyîş ya, pê qîmet bid axtîyarûn û qijû, o qede rind a. Yanî ina rindê însun wextik cuyen, yanî ti yo însun ra vac ayrî ya, yalnız yo însun bicuyse, ey ez tam xwu cuyena. O tir xwu, hîn xwu çarnen, xwu cuyen, xwu dewam ke. O tir o. Xolek o. O het ra ez Çolîg id, ez inê hol zûno, mesela çi çinî yo, ti dî vûn la, semêd axtîyarûna, tirkî tira vûn se? Huzur evî, ha. Mesela Çolîg id huzur evî çinî yo, înşallah ez ina dinya diz nîben, çunkî însun ma, axtîyar ma, miletê ma genelde war pîlûn xwu, war axtîyarûn xwu vecêna dîye, îhtîyacê yin iz yo huzur evî z çinî yo. Rîdê ey ra ez yeqî keno, kulturê Çolîg id ho in qede hassas yo çî ra ho dewam ken, in qede bari yo çî ra ho dewam ken. In tik têna inê muejnen ma, rî dinya d, mesela ez îtya Ewropa d, 20 serrik ez o Ewropa d cuyeno. Mi ina fehm kerd, wextik axtîyar bi axtîyar se, hîn qicî zaf nişkên ser bigêr. Yanî seyîn ra 10, seyîn ra 20 war dadî babî xwu vejên, ama seyîn ra 70, seyîn ra 80 nişkên. Binêz hê dûr, o rîd ey ra wextik nişkê heq ra bîyer se şin daykûn baykûn xwu bên huzur evî. Îşte serr id yo di heftê, serr id yo di ruej yên rê rê zîyaret kên. En qede. Yanî ene ez şima ra vac, kulturêk Çolîg id virazîyo, yanî Çolîg id ma dîyo, tarîx ra ho yen, îşte o tarîx ra ûmîyeyîş yê aslında yo het ra kultur merhumetî însun ma d viraşt. Merhumetî zaf muhîm a. Yanî otir yo însunik otir yo kultur ra bi pîl se, eya merhumetî hetû tira vun, tirkî vun sonsuz. Yanî hetû pênîyê dinya dewam kena. Ey ra ez yeqî ken Çolîg, miletê ma yê ê zerro, hal û emez, o kulturêk tarîx id deger do, hurmet do axtîyaro, eynî hurmet do qicûn, qicû, o hurmet hal û emez ho cuye pê ma wa xêr ser înşallah. Ê, Zaza Faîq, ti ginê erd, honê ma tu bîyer lewi. Honc xêr ome. Xêr mende, qusur ma, wela dadê mi telefon kerd. Sorun nîyo, toyê nîme, ma ê tîya la, çi toyê nîme kî. Extîyar demek meraq kerd, rasawa xarpîyat nirasawa, mi va wela. O haydiz mi firsat dî, o muhîm vatê xo va. Yanî ayra qeflîya. Aynen öyle. Otir. Yanî hurmetêk ho ma semed axtîyarûn ma wa, ez yeqî keno hama rî dinya, belkî zaf ceyud ho cuyen, ama ene ma d epey yo qayim, çunkî bingehê yê ha kultur xelîya giradeyê ez, rîd ey epey ha xwerî dîz. Aynen o kadar. Wele otir. Qij hê bên pîl? Veng, vengo yen? Ha, yew telefonê mi esna ay ra veng, îkî vengo yen, ha. Ha, mi va qij hê ben pîl. Wellahî qij hê ben pîl, qij bî pîl yanî. Ha. Ha. En pîl çend serr o ki? Wella mi yo kêne mi, mi kêna zewicnawa. Raşt, ha, kuro, ez yaqî ki Allah xeylî oxirlî kir. Allah, Allah razî. Ena kêna ma pîl 24 serrî ya. He. Daha yo kêna yo laj dilet. Ti zaf ro zewicîya o zaman. Ez 24 serrî be zewicîyawa. Maşallah. Wele ez 19 serrî bî ama çî 2003 bî. Ha. Ha. O qij pîl 14 serr o. O pîl 14 serr o, kêna 14 serrî. Mi va Allah tîr ver, Allah değer getir. Allah ma pîyorînîr verd, Homa razî. Amîn, amîn, amîn. Amîn, amîn. Merheba, şima pîyorê yê xêr omê. Emş program ma Zazakî yo. Ey ra hetû yona saet ez yaqî ken, ez o en zerrûna. Eger şima wazên biyêr mîkrofon se, mîkrofon o îtya. Ek şima wazên gueşderî bikir se, ez binê qalo, binê qale qalo keno. In qal hem çît, hem zûn latînûd maneyên çi qede ya, hem zûn tirkîd maneyên çi qede ya, hem zûn kurmuncîd maneyên çi qede ya, ez gereno binê enîn vaj. Ey ra en qede. Ek ço wazen biyor lewis se yo silûm bid ma, sarî çimû ser. Ek niwazen se xo ra îna rehat, îna hol, wenik. Xêr se men cixara xo pir se ez her çi keno hema. Ero wele hala vîn yo qala îtalyankî mi vîrdî. Eya mi vetî ez vaj, çi este? Mesela qale he. Îtalyankî miskîn, qale miskîn, eynî qala miskînik hema hem zazakî de esta, hem tirkî de esta. Binê ez tu dî vûna, eya qala negatîv a. Eya qal hem îtalyankî de esta ê ruec, hem tirkî de esta, hem zazakî de esta, ez yaqî ken kurmuncî de zî esta. Epeyî zûnûd esta. O maneyê yê heme zî eynî qal a. Yanî eynî vat, eynî çî ra yena. Maneyê yê zî eynî, kuek ra. Sobina çinê bo. Tas, mesela tas, tasê yemek. Tasê yemek zazakî zî eynî ya, tirkî zî eynî ya, îtalyankî zî eynî ya, feqet îtalyankî de yo bine fonetîk, yo bine degiş ben, çinê ya, tazza tira vûn. Tazza çuk, çi aslında, çi tabaxê qehwîr tira vûn, ama yo het ra tas eynî çi ya, yanî mutfax eşyaları tira vûn. Zerrê mîyon aletûn mutfax id hala mez eynî qal ha dewam kena. In şîîr ma bid kişt, ey behcê ma nûn pa ma pê program çî kê. Îtya yo çend heb qal rind est, ez eyn ez wazeno yê dîye dîna çî do rind ra. Mesela qal çi, tepe, tirkî vûn tepe. Qalik toponomî virazena, eya qalik toponomî virazena, aslında tirkî ê ruej ha tirkî di gêrena, inez tap. Ma zazakî tira vetîn tap, yanî lewê yo deyî, lewê yo çi, îtalyankî numeyê collina wa, tirkî tepe wa, zûneyîş ra, qavram zûneyîş ra toponomî ya, o zazakî tap ra virazîyena, tap tira vûn. Şima Troya çi eşnawita? Çi, gerçi, çi tira vûn? Min Truva adı esta ama eynî qal a, feqet maneyê eya nîya, Troya, yanî aslında çi, Yunankî yo humatî ya. Ina ez di heb qalo ra virazîyena. Tro, yanî tor, ga, çiqid maneyê ga wa. Kultur en kueyu ha xwu çarnena. Ya ez Tanim semêd çi yo? Femînen semêd cinî yo. Ey ra Troya çuk humatîyê kultur in kueyûn Toros o. Îkî ha mîyon Yunankî di gêrena eya qal. Mesela lac, ma vûn laj ma, eynî qal çî dîz esta, Laz bölgesî, mesela çî Karadeniz esta, eya kiştê Rosya, kiştê Rosya, eya miletê ocê, zûn ocê, tira vetî Laz, eyez lac ra yena. Ey ra çi esta? Mesela miletê Zaz, miletê Laz vûna ma çi yê? Tirkîye yê vaj hînya wa rind bîyor fehmkerdiş. Yani Lazlar bir anlamda kendilerini böyle tanımlıyorlar. Ataları Zazalardan gelmiş, deniz görmüş halidir aslında. Yani bir anlamda Lazlar Zaza'nın deniz görmüş halidir. O yüzden Laz kültürü de yaklaşık Kurgan kültürüyle bağlantılı olduğu için Kurgan kültürü de oluşum süreci en az bundan 7000 önceye kadar, 7000 yıl önceye kadar dayanır. Bu da Trabzon'da ve o çevre dağlarda hala yaşayan kültürlerde mümkündür. Yani aslında bizim o köylerin kültürünü, kültür may ey dewu, şima eşkên zerrê Trabzon diz vîn, şima eşkên zerrê ey hetetê Sumela Manastırî esta. Şima eşkên hetetê ey diz vîn. Sobna eya qal, eynî qal çî diz esta, Îtalya diz ha gêrena, Lazio, mesela Lazio bölgesi esta. Lazio bölgesi, qalê xo Laz ra gena, zîyoz çîya yo ek ina qal o. Ey ez binê zûneyî ra yena, yanî lac zûneyî, maneyî lac zûneyî yo, feqet ina mane ra viraştê ra zaf, aslında di heb qalû ra ha virazîyena, Lazio, Laz zaten ê ruej ha Karadeniz diz cuyena, maneyê lac, yanî evlat, tirkî tira vûn. O zîyoz, îtyad çî ab hesibyen, zûnûn Mezopotamya verînûd, maneyê bilge, zûneye. Ey ra, yanî yo het ra lac zûneyî, Lazio, manê Lazio, lac zûneyî hesibyen. Ya aslında ine ez şima ra vaj, o zûneyêk omo raso hetû Latînû, binêz qîc ina zûneyîyê merkez kueyûn Toros o. Yanî hetûno qij oca ra vecîyo, yo kultur xwu rê peyda ko, ew sadece yo qij hesibyen. Ey ra kultur Latînû genel bingehê xwu Aramkî ra gen, Aramkî zaten bingehê zûneyê xwu Sumerû ra, Sumerûz ey kueyû ra gen. Yanî zaf pîya ra nizdî kî. Qalê qible esta, Zazakî ina qal qible, yanî qible qedîyena. Qible aslında çi ya? Şima ez hol zûn, mîyon dînî d semêd nimac kerdiş ya înson kum heta vinen, wextik meyîtik, wextik defin kên, o hayd kum heta gereka tu dî, yo Kemal Sunan yo çî est, yo replîk esta, inê d vûn. Vûn îşte yo xortuma, malaz vûn yo qibleye. Wi vûn îşte xortuma, malaz vûn qibleye. Îşte na qalê qible, însun ver yegî viraşta, pê astarê Polarîsa, ê ruej dinya ha o astare xwêr nuqta belû kena, hetetê dinyad û hetetê ezmînid, yanî zerrê ezmînid çend hey astare est, eyin hesab ken. Yanî hesabkerdiş yê hêvirî gereka bûn astarê Polaris ra. Rîd ey ra qible o yön tira vûn, tirkî tira vûn yön. O hetik wûnîyen astarê çî ra, o hetik milet îşte cumî hê wûnîyen o het ra, o hetik meyît defin bin, o hetik nord, Tira vûn, latînkî vûn nord, çi, tirkîyê yi kuzey yıldızı. Ey ra o yön îşaret ken. In qedi ma vaj, o het bêlu ken. In qedi iz ma zazakîyê yi tam qayim ik. Ina qal, ina qalê qible, muhîmatîyê yi mi şima ra va, yanî muhîmatîyê yi yo astare rî dinya d ê ruec, rî dinya d pîyorê însun, teknolojî, bîlîm însun îz o astare xwu rê noxta bêlu ken, referans bêlu ken, hama ser erd jeolojî d, ser ezmîna astrolojî d hama newi xebatê xwu ken. Yanî ey ra in însun sankî, in însun êr sankî eya astare peyda ke ya, îşte pê in teknolojî ya da dinya, in deniz yolculuğu, îşte, çi teyare, erebe, îşte navîgasyon sîstemî, in pîyorê yê sankî yanî însun êr peyda ke. Yanî aslında însun êr peyda nîkî. Însun êr ser nimrûn, îşaretûn, yazîyûn, mesajûn însun ver ra girot. Ey ra ê ruec rî dinya d însun eger ho enhay teknolojî d ho cuyen se, bingehê in teknolojî zûneyê însun ver ra ha yena. Ine ma gun fehm bikir. Yanî ma gun ine bizun, ma aqil nî, ma qarşu in însunî verî yegî pê yega dest pê ko, pê ma viraşt, ma gun ine bizun ma çiqedek qîç sabî en dönem yegunê, tirkî tira vun tarım çağı. Yanî 50 huzar serrêk ma çiqedek qîç sabî ina dönemê. Feqet ena dönem însun zaf aqil, o însunî guerê ma, guerê aqil ma, guerê sinir düşünce ma, çünkü zaf ma, sinir ma çinî yo, ma nişkên zaf duşmîş ib. Guerê sinir düşünce ma het serê Huma yen. Yanî o ca ra pê ma nişkên şi. Ey ra ma oca sinir nun ri xwu er. Rid ey ra zaf muhîm. Yanî însun ver ma fehm kese, însun ver yegî ma fehm kese, binêz aqil yê ma fehm kese, yo het bîn ra z xwerîyê humatîyê z ma eşken fehm bikir. Yanî en dîn çiqede virazîyê, en însun çiqede başle medîtasyon kon, nimac ko. Zaza Xeyredîn, ti xêr omê, eleykum selam, sarî çimun ser, şima xêr omê. Otir. Îke ma va qalê qible, hem tirkî de esta, hem zazakî de esta, hem erebkî de esta. En hîrî hemin dîz kutsale temsîl kena. Eynî qal îtalyankî dîz esta, yunankî dîz esta, o îspanyolkî dîz esta. Zerrê mêdûn Madrid id, eger şima yo ruej şî mêdûn Madrid se, yanî yo ruej şima şî Madrid se, mutlaqa şêrî Plaza de Cibele, yanî Plaza de Kibele. Kibele'nin meydanı tirkî vun, mêdûn Kibele. Şêrî şima oca bo ez şima nu, ez dest xwu dun nur, ez ser mishaf ya su wuneno, şima wextik şin ver zerre ey mêdûn, şima wextik wunîyen eya Kibele ra, çiqedek şima bun yo dedîk eya Kibelek Çatalhöyük id. Îke ê ruej ha Anadolu Medeniyetler Müzesi d, çi yê oca, heykel yê, viraştiş yê oca. Yanî aslında deyka pîl pê yo deyka dedî ya, ya da humatîya pîl pê yo deyka dedî ya, çi esta, yanî yo temsîletî yê esta. Ey ra ina zaf muhîm a. Ey ra qible zaf muhîm a. Ey ra ina qalê qible, tirkî d Kibele, yunankî d û latînkî d Çibele, Kibele diye dewam kena. Tirkî d yo het ra Sibel, qalê Sibel îz ini ra virazîyena. Yanî aslında yo qalê qible mîyon 10 heb zûnû d îke ena deqe ez eşken maneyê vac, çünkü mi şima ra hêverî en qede va. Qalêk însun ver yegî viraşt, ey qal zaf muhîm, muhîmatîyê yin hem ser yina yo mana bar kerda, hem îz mîyon zûnetîyê zûnû d, yanî tirkî tira vun dilbilimsel, îngilîzî tira vun linguistik. Ser semed in çîya zaf muhîm a. Yo qal çi qede bedîlyena, çi qede yo kultur bînî bingehê kultur virazena. Yanî ê ruej ez şima ra vono, Îspanya, zerrê meydon Madrid id Plaza de Cibeles esta. Şima şêr zerrê ocêsi bizon kî şima o resîmik ho şima ra êsen zerrê ey meydon id. Bizon kî ew meydon, yanî ew resîm zerrê Çatalhöyük diz virazyo. Ver Çatalhöyük diz çî yegu viraşt. Yanî aslında eya dadî yo het ra înson wext yegîz viraşt. Ey ra dadî zaf muhîm a. Qible, Kîbele, Sîbel, in pîyorê ye dîye yo dadî. Yanî bo, cinî ferqlî ya, dadî ferqlî ya. Ine ma gun ferq bikir. Yanî femînel, tamam, cinîz femînel temsîl kena, dadîz femînel temsîl kena. Feqet cinî sê dadî nîya. Arad ferq est. Cinî bena dadî ruej, ama mutlaqa ine ma gun bizun çatû însun, însunetî dadî virazena. Yanî ruej elbette ma eşkên vaj îşte ruej kêna, behcê bîya cinî, behcê bîya pîrik, behcê îşte bîya dadî pîl, ma eşkenê nêz bikir. Ama çita ben wa bib, hîyerarşî însun, hîyerarşî edalet însun, hîyerarşî sosyal însun, hîyerarşî kultur însun, hîyerarşî zuneyê însun dadî ra, femînel dadî ra peyda ben, dadî ra başlî ken. Ey ra qible, Kîbele, Sîbel, Çîbele, yanî înî tek tek her yo yo zura hê vejîn. Ey ra zaf muhîm a. Ina aslında çi qedek mar dewun ma yön qible ma belu kerda, eynî şekil id qible însun Latînuz belu kerda. Yanî Latînu dîz dayke zuneyê Latînu hesibîyena, dayke zuneyê Grek, yanî Yunanu hesibîyena. Ey ra Kîbele, kultur Kîbele şu kumca se bizunî kî o kultur pê dadî, pê zuneyê dadî, pê zuneyê humatî, eya yega destpêko, pê eya zunetî medenîyet xu înşa ko. Ey ra ê ruec meydun en muhîm çî bî. Numê Kîbele ra dîyê ci. Ina zî esta, Roma dîz esta. Eger yo Erdêşir Zaza, ti xêr ame, sarî çimûn ser. Eyvallah, eyvallah, çimûn ser. Roma dîz wextik yo merdim eger îşte ho Roma, ho nizdîyê Roma se, eşken şor, ti vin numê bîna mi xu vîra ke, ama ez inê va şimar, Kîbele Roma dîz esta. Ey ra yo merdim eşken Roma dîz inê zîyaret bikir, eşken Atîna dîz inê zîyaret bikir, eşken Madrid dîz inê vîn. In pîyorê yê Kîbele qible ra, yanî qala verîn qibl ra virazîyena. O heto êrîz xu ser hem zaf mehnu çarnena, hem îz zaf zunut qêde, zaf qêdu vecena. Ha, yo çîyê dekir. Mesela, tu dî ma von za, şima zî eşkên ine fehm bikir, de za, xal za, em za, îşte in pîyorê yê aslında eya za xu dim sürekli çarnen, in yê kumcad hê cuyên se bizun kî ocad qalê za, numê za za, o manê Dimilî pa numê Dimilîya zaf vîyerena. Çunkî her qal kumcad mîyun cuyeyîşi çi qede vecîyena se, ocad muhîmatîyê eya qal iz muhîm a. Mesela, yo dewun Çolîg id in qede yo çî yê bi, çine vetî dat, dotmam, pismam, tu dî hela bîn vala deza, xalza, emza, yo dewi dotmam, in ho bîn mam, o za ben mam ocad yo het ra. Îşte ocad îz yona cena çî zaf muhîm. Semed ey ya ez en qede eşken şima ra vaj, her yo dewê ma yo, yanî derheq hem zunetîyê zunud, hem îz zunetîyê wext yegur, ez yeqî keno her yo dewê ma di yo çîdo zaf rin ho, yo manawa zaf rin ha mîyon zûnî di gêrena. Feqet mi va la ez, mi heto in, ez bêşk sadece in muhîmatî ca kir se, ez yeqî keno yo nesil ra pê, dîna nesil ra pê, yo çend heb genc ey dewû ra ser zûnîya wextî ke xebitîyen, kuên mîyon in zûnû, in ferqlixê in zûnû ya da zûn zazakî ra ma vaj, tek tek dew ya da bölge ra bölge, çinê degiş ben, kuma yo qal degiş bena, ina qal çi qede vîyerena, çi senî yo çî kultur înşa ko. Yanî ene şima bizûn, pîyor vûn kultur zûn înşa ken. Nîye, zûn kultur înşa ken. Hêverî zû omo hama kultur virazyo. Ey ra zû zaf muhîm. Kumca qal, kuma yo qal zaf muhîm a, hem semed îfade kerdiş, hem wextik xebir dun, hem îfade kir. Yanî kum yo qal yi zaf muhîm, bizun ki ey ser yo kultur iz peyda biyo. Ey ra wextik ê ruej ma ferqlixê kultur latînû vun, inê zî yo bingehê yi esta. Yanî eya ferqlixê çî nîbena otir, şima, yanî ço nîşken vaj tam ey ferqlî ma ca verd. Nîye? Yara gerek yo mana bin bib. Yanî ma pîyorê yê birê yo bînûnê, ama ma ferqlî. Yo ho Ewropa, mesela Latîn kulturî ho Ewropa. Ew ferqlî. Hînd kulturî ho îşte kişta bînid ferqlî. Îşte, yanî însun were coğrafya wa zaten ben ferqlî. Îşte ena ferqlixê yo het ra yo zûnetî hatê. Ey ez şima ra yêd yêd vûno. Qur'anî Kerîm ez gun hin şima er vaj, Qur'an şa gun ruej vaj hin bes medo. O wille mi mîz gun yadal mi nîgir. Mesela, di heb qalo ez wazeno pê enîna binê program vêr ser bêr, hema nizdê 40 deqe ma est. Yanî Çolîg id wextik saet bena nîmê şew, ez program dest pê keno, ruej cume sade zazakî virazeno, kêk saet Roma di bena hîn nîmê şew, oxtîz ez ca verdeno. Îke ena deqa îno. De vin yo umaz yo çî şawit ma ey, ha, aha, xal mi, xal mi, xal mi otya. Rona çay tala quramiş kerdîme. Xalo merheba, ti xêr ome. Merheba, xêr mîyon de. Nek sekên, kêf tu hol înşallah. Hol, Huma razî, Huma razî. Şima yê sekên, durum şima hol înşallah? Teşekkür kena, Allah razî bi, sağ olasın. Mega tu dinlemiş kena. Çimû ser. Senin weş kalkî. Huma razî bi xalo. Îke ez wazen bîna qal ver. Ine qalê qible, gerçî ma bineyna, ez binê ser vinerto, ine rind bizonî, hema zaf yi çî yo tarîx ho bind. Nêz kumek kitab mi îtalyankî wend se fehm ken ya da ey tirkî wend se binê eşken eya girne ew kultur kîbele ra fehm bikir. Yanî kîbele basît sadece yo qal nîya, eynî wext id ser ina qala yo kultur ho reneyî ho nimti. Di heb umaz ma est, ma ey umazû bîyer wa yo silum bid ma, o ma hîn yê dewum kên. O Ardeşîr iz ez o geno. Ardeşîr merheba, ti xêr omey? Saro çima ser Metîn Xoce. Baş înşallah. Baş, Huma razî. Sekên hol? Baş. Wela hemd şükür. Quran îdare keno. Ez, wextik ez qal ken, ti eşken binê mi fehm bikir. Hol? Tabii, tabii. Ya ez, ben, yani, verê coy endek ewk nêkerdî mesela ama demek însan zamanla museno, mesela Dersim tarafî bo, Sîwerek bo, perê ma Bîngolî. Tabii ki. Ez tim in qedir vono. Kuma yo zazakî ya da ey zunun, ey zerrun ma kum çine musen wa tam bimus, wextik tam musa ey zunun bînu zaf rahat fehm ken, ey vatun bînu zî eşken fehm bikir. Aynen. Tabii, wela aynen ama. Apo Çîçek, senî, ti baş ê? Teşekkür şima, sağ ol. Allah razî bi. Durum tu sinî? Eyvallah, dest Hamîd, baş înşallah. Xeyreddîn abi, ti baş înşallah. Rind o, xeyr, xeyr. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Merhaba, Zaza Xeyreddîn, ti ez xeyr omê. Eyvallah, xeyr mîyan bira. Şima yê se kin, durum şima senîn? To newe va, rind o bira, to newe va Roma, nika ma Sêwreg de, yanî Firat Nehrî rê ma vanê ro. Roma, yanî royê ma. Sankî no Roma, namê Roma Zazakî yo, royê ma. Aynen, ho oca ra yen. Yanî aslında ey nomeg hê rî dinya cuyên toponomî sîstemî ra, toponomî ti zûn çin ew? Toponomî. Ti çi eşnawita? Zaza Xeyreddîn. Nê, nê bira, nêeşnawito. He. Toponomî nomê ceyûn o. Yanî mesela nomê yo şehîr, yo bajar, yo dew, yo dolet, yo kultur iz ben gerçî. Ina wa. Toponomî ina wa. Mesela nomê yo kuey, ti zûna ci, toponomî ina wa. Ina yo zûneyê zûnûn a. Mesela dil bilimsel yo kavram a ina, yo însun wextik, îşte, îke wextik ti qale, ti vela, ti wextik tu analîz Roma ken, wextik tu mane Roma fehm ke, aslında tu yo dil bilimsel yo kavram ra tu hereket ke. Îşte ena maneyê, eger nomê yo bacar ti eşkên fehm bikir, çi qede virazyo, kuma yo qal ra virazyo, pê çend heb qalo virazyo, oxt ena xebat bena xebatê zûneyê zûnû, yanî dil bilimsel yo xebat a. Ey ra zaf hol yo noqta tu ca da ci, qalê Roma maneyê orîjînal ha mîyûn Zazakî, pê qalûn Zazakî ya orîjînalê yê esta. Tabî kî in qal ey bölge diz hemen hemen sürekli eynî mane ra vecên diye, ez yeqîn ken Kurmuncî diz nizdîyê in qedî yo manîya esta. O Farsî d behr, yanî Farsî d herinê ro zaf behr şuxulnên. Ey ra Farsî de çi zaf raşt nime, yo wîz niştiş Farsî enê sena şineno. Ey ra ez nişkeno zaf Farsî ser îna şêr xuerî. Bütünê xuerîyê mi genelde zûnûn Latînû ra pê herfûn Latînûn a ez binê şîya xuerî. Ina maneyê otra raşt awa. Yanî Roma maneyê ti zûn ça de esta? Maneyê wextik ti kuên înternet, ti wazên manê etîmolojî Roma fehm bikir, ti oca di vînênik in qede vûn, vûn Roma, yanî qalê Roma, vûn maneyê Latînkî d Mare Nostrum, yanî çûk ruê ma, maneyê bizim deniz mane ra virazya. Mare Nostrum Latînkî ya. Îşte vûn Latînkî maneyê en qede ya. Ama nîvûn îşte kum yo kavram, kum yo zûd maneyê en qede ya diye en zû ra mane ya. Yana ê nişken vaj. Çünkü Latînkî Zazakî nêsanaşnena. Wextik, yanî Zazakî ra ya da o yöntem Zazakî ra ve peyda bena, feqet nîsanaşnena. Wextik nîsanaşna se, maneyê xwu çarnena, ama maneyê orîjînal ancax ez eşken raşt bîyer, ez raşt ûno. O qede. Îşte ê ruecêz çiqedek tu va, eynî otra. Oca za muhîm, eya qal referans, zaten referansê xebatê mi yo het ra en qal en yey zaten. Ez çîna pers kirî. Ma mesela Sîverek, Gerger, Çermik, ma tîya de, ma çirê vanê ma Dimlî yê? Mesela Bîngül vano ma Zazayê, Sîverek vano ma Dimlî yê. Ama ma ziwanê ma jew o. Yanî ma hurna zî eynî ziwana qisey kenê. No dim çiçî ra o eceb? Yanî çirê ma vanê Dimlî, Bîngül vano Zaza mesela? Aynen, ene ez wazeno çi bigir, zaf weş yo persêk o aslında, rê rê tim raşt mi yen, ez qeylo tim qalê in wird qalo bikir. Îke hêverî ma bizonik hem Zaza, yanî qalê Zaza, nomê zûn Zazakî bêlu ken, Hem qalê Dimilî nome zûn Zazakî belu ken. Tamam? En wirdîn pîya, en hem girdayê. Wese? Ya, yanî ziwan jew o, ama çirê namey di dî. Ziwan jew o, eynî. Maneyê pa, en nome maneyê pa dîye, ez hema pêr manon yê vono. Çi mana ra virazî? Wirdî pê zî anlamê jîne ma heta farklı ya. Değerê ma yê. E, ma kültürel yo mana girota. Mesela ey Sûrîyek, diyelim ki vun Dimilî, yin kültür xwu ser en Dimilîya bine kerd hera, ina qal oca enina zaf cuyê ya, ey ra bîya otir. Yanî bîya Dimilî. Feqet Çolîg dîz eynî şekil id qalê Zaza bîya muhîm ya da mîn kulturî cê xwu zaf girot. Aleyküm selam, Milliyetçi Zaza, ti xêr ome, sarî çimon ser. En wird qal guereb kultur, guereb cê, guereb coğrafya, yo qeyde girot, o tirê dewam kên. Ama ene rind bizon, en wird qal iz girdeyê yo bînune, çünkü en wird qal gereka bîyer pî het hama mane zûn Zazakî bîyor fehm kerdiş. Mane zûn Zazakî iz en qedeya ma bena rasnena zûneyê zûnun wext yego destpêkerdiş. Yanî aslında însun ey kueyun mad, ey ceyun mad wextik yega destpê ko, tarım çağı tira von, 50 000 ser cuwa ver, oca o kultur pê yo zûna destpê ko, işte oca ra pê hin kultur peyda bîyo, tek kultur verîn 50 000 ser cuwa ver peyda bîyo, pê dewuna, işte nizdê 1000 ser, 2000 ser ra pê hin yêd yêd, wext Göbekli Tepe bine bine însun hin kuera yen war, yen çi, yen piyanur, ma, o düzlük ma vaj. Yen oca hin dewam ken. Yanî medeniyet xwu hin înşa ken, farklı kultur, zûnu îtya hin belu ken, dewam ken. Yanî ama 50 000 ser cuwa ver, en wird nome semed akademiye, en zûnya, en zûnik pê en kultur destpê ko, semed ena akademiye vejî. Mane yin iz en qedeya, numo verîn ez Dimilî vej, nume dîyin ez Zaza vono. Dimilî di heb qalu ra virazîyena, en wird qal zerrê zûneyê zûnut mane yin zaf muhîm a, feqet en wird qal têşkên zerrê akademîye wext çi, împaratorû, wextik Zazakî zerrê împaratorluğ id qal kerdîn, en yöntemek ezo vun, yöntem zûneyê zûnû çi qede akademî cuyena, en yöntem Zazakî zerrê sarayûn xwu diz dewam kerdîn zaten. Yanî eyek ezo vuno, çî do newe nîyo, însun zerrê sarayûn xwu diz dewam kerd. İşte en Dimil, en wird qal Dimilî çi virazên, yo kavramêko akademî virazên, kavramê akademî işte Dimilî ya. Dimilî mane yê ê ruej latînkî pê qalê semantîk ma eşkên ca kir. Semantîk, îke ti biyarî înternet ra binus ti ver semantîk çin ew, kum yo zûra ti binîs, pêr zaf rind yo îfade ken, pêr zaf rind yo mana tira vecen. Ez in qede vac, semantîk zûn verîn id pê Dimilî ya, qalê Dimilî ya, mîyon Zazakî dewam kyo, heto ê ruej ma omo, ena deklarasyonik wextik mi ke mi vala Zazakî deykê pîyorê zûnuna, çertûy pîyorê zûnuna, en azından ey zûnî ge hetetê Mezopotamya û Anadolu di hê cuyên, bir de latînkî zî mi kemo. Inin semed ene ya, çünkü en wird qal mi ra vonik, dil bilimsel yo yöntem ra, mi ra vonik ti hê zerrê yo akademî ra behs kê. İşte ez hîn kota xwarîye ina akademî, ez gêro hîrî çar, yanî hîrî çar heb kitab nuştiş mi viraşt heto êr. O, yo sürü çi, video semedine in son dönemi mi başlı ki ez o virazeno. Pê ena maneyê bid miletê ma sanaşnayış. Yanî qalê Zaza û qalê Dimil en wird çar heb kavramu ra virazîyen, en çar heb kavram ma ra vûnik şima hê yo zûn, sadece yo zûn ra şima hê qal nêkên, şima hê zûneyê yo zûn ra zî qal kên. Aslında şima hê teknîk yo zûneyê zûn, zerrê yo zûnî di ha cuyena, şima hê eyê ca kên. Ey ra zûn Zazakî, ey ruej yo zûneyê zûnû ho xwed cuyen, ho xwed çarnen, îşte mîz ena doğalê cuyeyîş xwu ra, natural cuyeyîş xwu ra, dek wek xwu ra en zû ez miso, batî dîz en zû ma ard na tîve ra, pê zûnûn yîna, pê yöntem zûneyê zûnûn yîna, mi ard binê fehm ke eg ma anî zerrê yo akademî d. Eyek Zazakî qal kên, pîyorê yê hemen hemen wer ina akademîye ke qîc ra tepiş hetû en axtîyar ma wer yo zûneyê zaf muhîmêk o aynî zamanda en wext id. Bes a? Bes, bes. Çi nêse. Sobna ek şima toyê persên vacî, nêpersên se ez em şîn in program Zazakî diye, ez qeylo binê pir rind dekîr, wa hem binêz însun ma, elbet rî televîzyon çîyun id epey mutlaqa belkî raşt yen ama Zazakî semêd min a özellikle semêd zûneyê zûnûn a çend hey muhîm a, ser inê ya program viraştiş çend hey rind, çend hey şîrin, çend hey weşêk o. Yanî inê ez şima ra vaj, bütüne yo şund, wextê ke şîyo îş iz, mi normalde çerre sare mi nidecen. Êre nîzûn se bi, se, yo bine ez ûnîyo sare mi decen, ez gêro zaf, wextêk sare mi bidej se, ez zaf nîverdeno, en fazla nîm saet ken der. Zerey nîm saeto de ez çözüm yi vîneno, pê oksîjen a ya da vecîyen tiber, şin mîn hormon, yo şekil en çî xwu sera daren wi. Îşte o hayd binês ez düşmüş bîyo hem mi va in program hîn Zazakî, in emş gereka binê sağlam yo Zazakî îhtîyar reniş. O hîn yê diyê ma gun in qede bikir. Her ruej cume ez sadece Zazakî keno. Û ma ez ma Tirkî xeber dun, Zazakî nîzun ya da eyek Zazakî nîzun, eşkên xwu kum yo zû ra îfade ken wa bikir, ez tadeno. Şima kum yo wazen o bind Tirkî şima eşkên yo mesaj binus. Ez ey tadeno Zazakî, o eger eşkyo ez gêreno fikir xwu vaj, semed yo pers şima wa. Ek şima toyê nipersên se, ez wazeno yo di heb qalo vaj. Vaj bira, vaj. Mesela ok çît, ma d oka latînkî d, yanî îtalyankî d yo het ra, aqua, yanî ina ez bingehê xwu eynî qal ra gena, ey ra ok hînya çi ya? Maneyê orîjînal ha ok id. Qalê adir, ar, mesela, ine şima ra vaj, ine ser ma bine vinir, qalê adir, ê ruej rî dinyat zaf yi zûnut, zaf heb qalo virazena. Mesela, çi îtalyankî d vun, mesela vun ardere, yanî veşneyîş, kuelo veşneyîş. Ar ra tepiş, mesela ma vun ard, ma qalê, ma herr iz nun pa. Îngilîzî mesela vun earth, yanî aslında ar ra cêrena, pê dewa dewam kena, eynî qal erd Îngilîzî zî dewam kena. Îşte eynî qal Quran diz honc herr hesibîyena. Feqet qalê ar, ina şima ra vaj, ma vonek tarîx însun, ma vun in qede virazîyo. Ma vun însun ver yegî wext saydu, wext saydarê, ma vun o însun hê verî gueşt kal werdî, behcê îşte adir dî, o gueşt hîn potî werdî. Mereq mekirî, însunîr gueşt potiş û nipotiş zaf muhîm nîyeb însun ver yegî. Yanî ina esta, ti gueşt zerrê yo muxarat, ti bêrz yo gueşi se, ina çî dîz esta, mîyon pîramîdun Misir dîz esta. Mesela mîyon pîramîdun Misir id yo gueşe est, ew iz o gueşe iz aslında atmosfer mixara tê est, atmosfer in muxaro, in qaf tê est, Qala verîne muxara qaf a zaten. Ey ez ma yo ara binis, ina qal ra pey ez wazen qalê qaf iz bine şima ra vaj. Madem ki ma êr başik o, ma qalo ra şên. Eger ti şit bêr o gueşed ruên se bîn pîramîd id, o şit ben mast. Eg ti oka layl bêr se o gueşed ruên se, ok bena zilal. Eg ti gueşt bêr oca ruên se, hîrî aşm ra pê ti şîn en sağlıklı, en gueşto rind oca ra gên û. Yanî însun gueşt potiş ser îhtîyacê yi adir çin ya. Ine ez şima ra vaj, însun ver yegî eyeg adir dî nîye, eyeg qalê adir dî oxt ra pê zaf çî degiş bi. Yanî aslında însun pê qalê adir ya hema newi kultur xwu naşnar bi. Kultur însun êrîz, ine wext yegu ra dest pê ken, en kultur iz girdayê ew însunîg qalê ar, yanî qalê adir dîya, pê eya qala yo kultur xwu viraşt, tu dî vun la Aryan kulturî. Aryan ena qal ra yena aslında. Ar, adir o, yanî kultur verîn wext ver yego mixarod, ez o şima ra vunu zaten, ey mixarod ho cuyen, oca d kultur ar virazyen. Bacê en kultur ar pê yega dest pê ben, îşte oxt ra pê hîn kultur bîn virazyen. Yanî ine ez şima ra vaj, Aryan, wextig însunik şima ra va qalê Aryan kulturî kese, ne rind bizunî, kultur adir ra ho behs ken, ew êz wext ver yegu peyda bîyo, zerrê muxarud zaf aktîf yo kultur virazyewa. Oca dîz dadî ha ser çatû ya, yanî çatû, hîyerarşî cuyayîş mixara, qabîlê mixara, eyê temsîl kena. Semed ineye ez şima r ine vaj, o yo ayet bi ine ser. Eg ez raşt omo se ez eyê şima r vuno. Neyse, ez kî dewam bikir, mutlaqa raşt yena yo yo bölüm. Ey ser, Hoca, Hollanda. He, vaj, ceçî vaj. Hollanda ard dinya ya. Hollanda ard dinya ya. Earth, aynı ard. Oca ra yena. Ez îşte zaten ena qal, bingehê yê însun ver yegî viraşta, feqet pê zazakî ya mîyon yegî, mîyon wext yegud cuyeya, pê ew zûn ez ome raseya en zûnun latîno. Yanî ê ruej latîno zaf yî qal, mesela jeolojî nîye? Jeolojî iz eynî seyna earth, tu dî vûna qalê maneyê dinya wa, îngilîzî iz earth, aslında maneyê hem herr a hem dinya wa, erebkî ya da mîyon Quranî di ha nuşti mesela erd, oca iz maneyê orîjînal çiqedek ha mîyon zazakî di eynî mane ra vejyena. Ê, yanî zaf yî qal ey muhîm, ey qalig hem mîyon akademî, teknolojî û çî mektebûn batî gêrên, in pîyorê yê yo het ra bingehê xwu zûn verî ra gên, ê zûn verî zî mi şima ra va, hem teknîk hem maneyî zaten zaf akerdî yo şekil id ma ra vûnik zazakî ya, o ha maneyê yê zî halo eme za zazakî id. Yanî mesela en kitabik mi nuşt, ine şima ra vaj, nizdê çend heb qalê tê? He, 223 heb qal mesela ine kitab îtalyankî mi nuşt, 223 heb qal ra çiqed yo tarîx nusyen, aslında binê tarîx însun mi nuşt in kitab id. Yanî kitab hîrin yo het ra hem eye tirkî ocak kêm men, mi kêm nuştib, hem eye ken tamum, hem îz zûn îtalyankî ra pê 223 heb qal, maneyê yîna orîjînal, seyin ra nawê maneyê yîna orîjînal ha zazakî d, seyin ra des id maneyê yîna orîjînal ha kurmuncî d, ha tirkî d. Ey ra, yanî qal verîn, eyeg mîyon zazakî d ma kê vîn, ey qal hê mîyon kurmuncî d cuyên, mîyon farsî d cuyên, mîyon tirkî d cuyên. Eyin ez yêd yêd şima ra von kumca di hê cuyen, feqet o qedo. Mesela, hela bîn ma yo, eya qal, enizî ma ke tamam, tamam nike, eya çinê. He, qalê ar. Mi ard yo ruec ez ûnîyo ci, mi va îtalyankî d çend hey qal pê ar ra virazîyên, heta ma eşkên îkê binus, vin ma sîstem ra binus, ChatGPT o ça? ChatGPT. Ama o îtya. Şimdi, ne, tirkî z vaj, İtalyanca'da ar ile oluşan kaç tane kelime vardır? Bunu ChatGPT'ye soruyorum. İtalyanca sorayım o zaman. Evet, ma ke pawe cewabîye vinir de mîyon îtalyankî çend hey qalo vacena. Nizdê 50 heb sadece qal vet. Îkê ma bonce fiil, çend heb fiil est. Okey. Aynen. Bo, mesela arare. Ar, pê ar ra beşli ken. Ina z çi ya? Kültür, adir ma vala Aryan kültürü, in qede pê en qalu ra virazyen. Ey ra en qal zaf ye muhîm. Qala verîn arare pê cit kên. Yanî îtalyankî maneyî citkerdiş. Ardere, kuelî vêşnayîş, yanî adir vêşnayîş. Arcinare çuk, eya herrik, ma vetî herrê tep, eya herra sur, qala eya herr ken. Yo qala esta îşte, çiya hêt negatîfe hêt qala, savaş kena, eya ez ha, ine ez kuek ey niver. Arrabbiare mesela yersbîyayîş, eya qala ey kena. Arrangiare îdare kerdiş. Arrendere teslîm keyîş, arricchire zengîn kerdiş, arrivare ûmyayîş, arrostire, ina mi xo vîra ke, arrotare îşte, tira von Türkçe yuvarlamak, arrovelarsi, qatılmış bîyayîş, arsenicizare. Welhasilî nizdê 50 hebî z îkê ina deqa ine viraşt. Yanî ina şima ra vaj, hetuno qal latînkî d esta, pê ar virazîyewa, binê bizun kî, çîra qala verîn ar ra yena, eya ez nizdê 50.000 serrî ha mîyon kultur xelî d cuyena, tarım çağı tira vun. Feqet en tay 50.000 serrî z ver ey kultur cuyeya. Ma bonci de çew toyê nuşt, ninuşt, ey û ma zî gey îtya serê çimûn ser, şima pîyorê yê xeyr omê, şima yê gueşterî kên, ez nizûn ek holo şin se, vajî ma, ya da çinek şima wazen bimûş se. Maşallah, o yo extîyar zî ma gueşterî ken ala wekî. Hol. Zaza Xeyredîn, ti toyê pers kên ya da Erdêşî rek şima toyê pers nikên se, ez hîn pey yona qal dewam keno. Mesela arş, qalê arş esta, arş, yanî çuk, herhalde ez tahmin ken ezmî ra vajêna, nê? Arşa gitmek, tirkî de zî esta. Îşte eya qala ke ha tirkî de aslında arş ra virazîyena. Enê ez şima ra vac. Ez wazen. Zazakî zî van. He, vac, vac. Ma erş vanê yanî, aznî rê erş. Erş. Çuk sinê? Azmî yanî. Azmî, erş. Azmî, uza yanî. Erş. Rea mîyon de nîye şima? Siverek. Ene, he, yanî tira vajên arş nîyo aş? Arş bol, yanî ma qulamiş nêkenê. Daha vêşî azmî. Arş daha îxtîyarê verênî. Ha. Vanê, arş. Tirkî hîn, şima ya hîn re zaf çin ya, ama îxtîyarûn verênî de re bî ti vûn mîyo de, mîyo de herfûd. O zaman eya qal eger erş qeyde xwu dewam bikirse hînya hol. Vanê erd û erd ra hetanî erş, yanî Aynen. Sanki yerden göğe kadar. Wela aynı, aynı. Erd û erd ra heta erş. Tirkî de zî arş hala mez ha dewam kena. Sanırım arşa diye biyerena na qal. Arş, ez hocam, sonsuz anlamına yem Zazacası. Sonsuz. Arş sonsuz anlamına yen, ez o tarz. Yanî yo het ra binê aslında, yo het ra zaten azmî, binê aslında sonsuz. Yanî yo het ra ho ey îfade ken. Olabilir. Wellahî mumkun. Ez yo qal şima r vaj, bedenid çî inês tira vûn, ti vinir, hela bîn ma va toponomî û ma ez Xeyredîn ra mi va. Yanî her qal kum yo konsept id ha cuyena, gereka ço bizûn, yanî sirf maneyî cakerdiş ser, gereka ço bizûn ha kum yo ca di cuyena. En cê nizdê 14, 15 heb gilê darê zûneyî mi tira vat. Îşte toponomî numê ceyû belû kena, anatonomî numê bedên, numê waslûn ma belû kena. Mesela dest, dest raşt, dest raşt aslında tirkî tira vûn sağ. Ama ma nîvûn sağ, ma vûn dest raşt. Ey ra zaf, yanî maneyî ke zaf farqlî virazîyena. Ma pê hereketa ey îşaret kên, tirkî sadece tek yo qal vajyena. Îşte îtya îfade ma enqede ya. Wextik qal doğal yê ra virazîyê se, îfade yê pê wucuda, pê bedenî ez, pê îfade bedenî ez gereka şiyor wever. Îkê qale dest ma va, ine ez cad vac, qale dest îtalyankî dî zî esta, feqet îtalyankî binek ferqlî ya. Ama ine şima bizûn, mutasyon tê çin yo. Orîjînal çiqedek zazakî cuyena, eynî qal, wextê ma vûn dest raşt, îtalyankî di pekî dest raşt çin o, yanî sağ ne demektir îtalyankî? Ço est, îtya eşken ma r binus îtalyankî sağ, tirkî tira vûn sağ, ma vûn dest raşt. Çiqede nusyen ya da wa yo mi r binus, ez ina ra îfade keno ama. Evet, hetu yo umaz nusen îtalyankî raşt çin o, yanî dest raşt çin o. Ez behcî îfade keno, kêk nişt o bind se ez ey îfade keno. Ek ço nîzona se ez mehneyê vûno. Nîyat, şima xêr omê. Merheba şima r. Evet, qalig îtalyankî, yanî raşt belû kena, tira vûn destra. Dest ra aslında qalik Zazakî dest raşt bêlu kena, pê in qedi ma vaj, yanî pîyor pîya dest seyîn ra 50 hesibnen, dest bîn çimû ser. Raşt îz, yanî qala bîn îz, wextê ki nîyena pa dest raşt bêlu ken. Feqet îtalyankî raşt, yanî sağ, tirkî tira vûn sağ, dest ra hesibîyena. Yanî dest ra vejyena. Îşte ina dest ra, dest zaten dest ra yena. Ra aslında ş t, eya ş t hal Ahmed ha ma di cuyena, eya îtalyankî di hîn çin ya. Ey ra dest ra, yo het ra îtalyankî di dîrekt dest raşt bêlu kena, feqet orîjînalê xo Zazakî ra gena, semêd çî ra? Îfade. Çunkî îfade bedên tede est, dest raşt bêlu ken. Wextê ti dest raşt vûn, pê destî est ti gun o het bêlu bikir. Ina ma vay. Eg şima ço toyê nîvûn se, wele 10 deqe ma mên, 10 deqe ma çinê vaj? Wele ez vûn 10 deqe ma vîne. He, madem ki bedên, qalê bedên ma kê, mesela ma vûn pay, pay çinew, linga aslında guma, guma erzên la, pay, çunke ho qalê lingû ken, eynî qal îtalyankî dîz virazîyeya, feqet îtalyankî di yo ek nîyo pîya, mesela îtalyankî vûn piedi. Piedi çî ra yen? O pay ra yen, o payû ra yen. Îşte ena dîz wextik nîyena pa, îtalyankî di yo qalê lingû virazîyena. Yanî çuk ling, maneyê orîjînal eya wa. Sobna eg şima hîn toyê pers kên. Şima toyê vûn vajî. He, îtya mi yo not girotib, ey ez çinê ya, selam aleykum. Enê ez madem kî ma zê îtya, 10 deqê ma peyîn, ma binê enê ser nuşer bikir. Selam aleykum maneyê çî ra yena? Zûn orîjînal verîn ra yena, hal û eme Zazakî dîz orîjînal maneyê esta. Yanî însûn wa hîn enê fehm bikir. Maneyê orîjînal, qal verîn çiqedek wext verî yego dest pê kê, maneyên ha oca ra yena, feqet cuyayîş ina qal, in viraştiş ina, in vatê selam aleykum, yanî pê hîrî heb qalûna virazîyena. Cuyayîş ina qal iz pê dîn ya, pê înûkerdiş ya, mîyûn sîstem înûkerdiş ya, ina qal dewam bîya. Çinê ya? Selam aleykum, selam qala verîn, îşaret silûm kena, yanî kultur silûm, silûmê tê esta. Ey îşaret kena. Kultur silûm zaf muhîm. Yanî mesela ina esta, mîyûn Qur'anî d epey ceyûd tira behs kena, mîyûn mishafî d epey ceyûd tira behs kena. Însûnik wextik wext yegû dest pê ken, çi qede gereka bicû. Mesela çi qede yo qij, çi qede musen, mesela lew nûn pîrikûn xwu dest tir, ondan sonra wextik ben genc, lew nûn aluşkê umazûn xwu wa, wextik ben pîl, yo yen îşte ma di axtîyarûn ma lew nên kiftûna, îşte ne xuert bisi ya da yo, diyelim ki yo xerîbê ra o yen si. Îşte en davranış biçimi tira vûn. Kultur însûn, kultur silûm însûn en qede virazîyen. Yanî ey dewûn ma di yo het ra bingehê silûm ma eşkên kultur, ma eşkên bingehê kultur silûm vîn. Îşte qala verînik ha zerê selam aleykum id, eya qal bingehê xwu, manê xwu hal û emez ho mîyûn Zazakî cuye. Alay, qalê diyin in vatî, alay, alay hal û emez ha tirkî d gêrena. Feqet aleykum wextik pîyor pîya ço vaj se hînya maneyê hol vecena werîye. Kom eyek kom bî, yanî eyek ome pîser. Ey ra qalig ha mîyon sîstem teknolojî dinya di gêrena. Mesela vûn la www.metintunç.com, işte community, communication, işte com, yanî ey qalig mîyon teknolojî d, mîyon zûnûn batî d, mîyon kultur batî d pê koma dest pê kên, ey qal en kom ra ha yena. İşte alayız aslında eyag hê oca, orada bulunanlar, mesela Tirkîye ye evac, selam aleykum, net anlamı orada bulunanlara ya da huzurda bulunanlara selamlar. Fakat ena qal mîyon dîn ra vecîya diye maneyê guereb dîn ez vecen. Maneyê orîjînal, inek mi va eya wa, fakat ha mîyon dîn ya gêrena diye teonomî, sîstem teonomî di ha gêrena, inez teolojî, wextê ke însan ma binê teolojî fehm kese, teonomîz fehm ken, teonomîz maneyê çine ya, maneyê en qede ya. Ey qalig, ey nûmêg hê mîyon zûnetîyê humatî di cuyên, înûkerdişî di cuyên, mane eyin ca kena. Teonomî ena wa. Ey ra selam aleykum maneyê heq, silum eyeg ê huzur id ome pîser. Eyin ra zî wextêk cewaba mi se, yanî eyeg ê huzur id, ê eyê zê pêr silum kên. En qede wextêk ti vûn selam aleykum, yo çîr, yo topluluğir, tira vûn kombîyeyê însûnîr, yê zî wextêk cewab da tu se, eynî şekilde ew kombîyeyê însûn vûn ho silum ken pêr. Feqet maneyê înûkerdiş îz, teonomî dîz, vûna silumê Hume tu ser ib, ya da silumê Hume şima ser ib, wextêk cewab dûn o merdim bînîz, ya da o topluluk bînîz, wextêk cewab dûn, yê zî vûn eynî şekilde silumê Hume pê ser ib. Yanî maneyê en qede virazyewa, feqet maneyê lînguîstîk orîjînal aslında sadece yo silum a. Silumik eyeg ê huzur id mûnen, silume eyna. Evet, Ardeşîr, ti hê pastane, ti hê seke, hemes ti hê oca? Ez, ya muşterî yeno de. Ha. Ez qutîya virazena bol bol. Aynen, ey qutî paket, semed paket maket. Veng vecîyeno, mesela ra qutîya virazena, hîsî veng vecîyeno, ama peş ma rahatsız nêbî. Aynen. Ya wele weş e ko. Ama eno çi esto ya, Metî Xoce, tewnenê mesela îro zaf kelîman de, mesela bi tirkî bo, bi erebî bo, yanî kelîmê ma ku ma qulamiş kenê vatiş olarak hem vay zî ma de mevcud ê. Yanî eno zimanê ma gerçekten zimanê zaf kan bîyo ama demek ki maşallah her kes ya were kapmış kerdo. Aynen. Yanî ez enê vûno, kultur însunik ê ruej ma hê senaşnên, Ewropa ma hê senaşnên, ez zaf rehat nîvineno, ez şerê cê xwu nîvineno, ez hetû kultur xwerîyê Budîzm şîya. Binê ey Zerûdîz epeyê ez şîya xwerê. Eya miletê ocê, înûkerdiş ocê mi binê senaşna, yanî pê kitabûna, pê umazûna. Binê ez şîya xwerîyê zûnûn ey hêt Bangladeş ser. Ez ûnî oca dîz girdê îna zazakî esta. Yanî aslında kumcak mi îna yo bine ling eşt de ez ûnîyo eg ê girdayê her kultur zazakî d esta. Îşte hetû êr genelde mi kitab nuştîn, ina mi fehm kê, her yo kitab, yanî ina mesela diyelim ki di hîrî ruej ma qede canlı yayın çî kên, zerre in di hîrî ruejû neredeyse yo kitab vejya. Mi ina fehm kê. Yanî eg ez sadece mi kitab binuştîn se, ez inê va şima ra pê in qalûn a, rî dinya kum yo qal, kum yo kulturî di ha cuyena, maneyê o kulturî çinê ya, îşte oca yo tarîx çiqede peyda ben, en pîyorin eg ez beşkên ca kerdîn se, mîr in emir têna nîye, mîr hema dîna hîrina emir bîyerîz, hûnc mîr nîvecên, ez in pîyorîn lawa kir. Ina çinê ya, ê ruej ez wazen sadece muhîmatîyê in zûn, in mekteb, in akademîyê ma, biyor fehmkerdiş se, înson ruej hên xwu ser raşt yen zaten. Yanî ez gun zaf êr ruej, zaf gun xwu derd nêkir rî dinya di ha kumca cuyena Zazakî. Ez gun êr bêşk îfade bikirî ki in zu çend hey muhîmêk o semed zuneyê zunun a. Îşte înson ine bicuyse, yêd yêd ina zuneyê ez fehm bikirse, ez yeqî keno rî dinya di kumca şiyor, bingehê ey zunun bînuz cad fehm ken. Eg biwase, kum yo zunîz biwase, êşken cadîz o zu bimus. Hêv bingehê yê giridase cad lez musenîz. Ina şima ra ver, mesela ez ê ruej Farsî nêzuno. Feqet Farsî seyin ra 50 yo nizdîyê Zazakî ya. Ina şima ra vaj, zerrê yo aşm, di aşm ya da en zîyad hîrê aşm ez Tehran id ya da herhangi bir ey dewun ê zerrud bicuyse, ez texmîn ken hîrê aşm ra pê ez hîn Farsî rehet êşken xebit. O qede yanî. Yo însun zun museyîş yê, eger sîstem ey zun fehm kesi, fonetîk yê, çi qede qal îfade bên. Eg binê ey fehm kesi, zaf lez o zun musenîz. Mîz o het ra otiro. Yanî eg ez bişin mekteb se, ez înû keno, hatunok zu reşt mi bumê, ez musên. Çunkî ene ez şima ra vaj, punc heb zunu, eyîn iz ez binê xwu ver muso. Tamam, zun îtalyankî ez şiya ortaokul yî mi qedna, behcê mi xwu lîser nuşt, yanî epeyî materyalun yin, epeyî akademî de şiya xwu ere elbette, yanî. Ama ene evaj, ey zun bînuz genelde sadece pê îna raşt ome diye ez muso. Eg ez akademî yo dinya mi teqîb bikerdîn se, ez yeqî keno îna, ez nîvono aşmi diyo, ama serri diyo zu ez rehet musê. Alo, çay tala. Ha, tu base? Vana, here ya zimanê merdimî weş û çîr ê, dêro dinya heta ku merdim, yanî hebêk zimano dest de nîmano, gereka zimanê merdimî wa bimano. Yanî pey eşkekarê merdimî rê çîr ê. Aynen. Wila ew o. Yanî aslında binêz ina esta, zun însun aslında viraşte însun îz çî ken. Hem bêlu ken hem virazen. Binêz ew o. Yanî ma ê ruej tamam ma xwu însun hesabîn, çunkî ma duşmîş bên, ma xeber dun, nizun çine vesaire vesaire. Feqet ine ma gun bizun, ina viraştê ma, in duşmîşbîyayîş ma, in xeberdayîş ma, in îşte diyalog ma, komunîkasyon ma, in pîyorê yê yo zu ra virazîyê. Îşte o zuz ma d kultur ib aslında. Îşte ma yo zerrê yo kultur id, yo düzenê zunî d, in zu însun çi qedi virazen, düşünce yi çi qedi virazen, mantiq yi çi qedi virazen, in pîyorîn ma cuyê aslında. Ma yo het ra ena fehm ke, wextêk binêz xwerîyê Zazakî mi fehm ke. Yanî xwerîyê Zazakî wextê mi fehm ke, aslında xwerîyê zunun bînuz mi fehm ke. Ey ra ez in qed ez rê rê tim şikir kena. Vun hola yek mi zun îtalyankî ez binê muso, mi sarê xwu na ser, mi va îleqe ez in zun museno. Ine şima ra vaj, wextê ke ez zun îtalyankî musên, oxta şin mekteb, Bismillê Rehmo umaz mi pîyorîn îna, sadece sêr sibê ra hetû şo, aya umîyê xwu vetî ma dekir, ma şin yega di xebitîn elbette. 11 serr iz eynî zamanda ez yega diz xebitîyo, o yega diz mi xwu geliştirmiş kerd. Wextê ke ez sêr sibê şin yega, sürekli mi zun gueşterî kerdîn, îngilîzî mi gueşterî kerdîn, îtalyankî rêdin mi gueşterî kerdîn, vesaire. Sürekli o zu zerrê yegî de ez musên. Çunkî têna xebitîyen zerrê yegî d, sêr sibê ra hetû şo ez têna bîyo, sêr sibê ra hetû şo sadece mi telefon ra vîdeo bar kerdîn, o wext înternet çinî ye, sadece mi vîdeo çî bar kerdîn ya da ses qaydî mi bar kerdîn, ez şîn yega d mi ey gueşterî kerdîn, pê o zu ez musê. Yanî binêz yo het ra otir virazîya in çî. Ene ez vaj, wextê ke şîn mekteb, ortaokul, îtalyankî, yanî ez şîn sêr sibê şîn îş, hetû taştare ez xebitîyen, taştare ez yo erebe kulistêr iz mi girotib, taştare cad wextê ke ma ara dên ci, ma paydos dên ci, Paydos yemek mi cad nên, pay nên erebe xo. Umên kîye cad mi xo degiş kerdin şin mekteb. Hatta mexreb ez mekteb di bî. Ey ser, yanî epey mi cehd ke, îşte en cehd mi kerdiş iz, îşte Allah şikir, ê ruej en qedî yo kitab, ê ruej referans olarak semed tarîx însun ya, semed sanaşnayîş Göbekli Tepe, semed sanaşnayîş Çatalhöyük, semed sanaşnayîş yo bine, ene Sumero, semed sanaşnayîş ey kultur ey zerrûn ma wek heme zor cuyen pa zûna û wek pê medenîyetûn û uygarlixûn bînûn az, pê Asurûn az çiqede cuyo heta êro ma, en pîyorîn tê nusen. Yanî ê ruej yo merdim biwaz alternatîf in tarîx însun êr biwaz ca bikirse, hêverî in kitab mi cîr, yen verîye önerî nîyen dîyena ci. Ey ra za muhîmêk o. Yanî yo zû museyîş mîr sey yo mukafatêk o, mîr sey yo mucîzewêk o. Yanî zengîn, ez ene zûno. Zengîn însun ewek çend hey zûnû zûn. Yanî aslında her zûn yo zengîne ya, yo çîye ya, yo rinde ya, yo yetenekêk o. Mîr eya wa, mîr zengîne aslında ey zûnû ve zûn, mîr zengîne eya wa yo het ra. O hol, otir, wenik, wenik, wenik. Ti doyê vonî hîn Ardeşir, şima ço hîn qal kên, merheba şima, eyek newi ome, eyek îtya dî, o yê dîyet ma hîn, ma hîn ome enîye en program. Ardeşir ti yo çend heb qalon xu vac isterse, o êz bine bîyar pîser, o hîn ma vejî tera. Valla ma va çima ti xoca va ke. Zimanê ma zî değerê ma, ma xo rê ci rê wayîr vecîyê. Şayet êro dinya merdim vîneno. Îna ki merdim wayîr nêvecîyo, jo wayîr nêvecîyeno. Ono zewkê dinya o. Demek ki her kes xo rê anceno. Yanî ma zî ke şarê ma xo rê mîyanê xo de zimanê xo ra değer bidê ci, keyfweşî bi, jûbînan rê durustî bi, jûbîna mi gîrê. Ayrı ma zimanê xo rê wayîr vecîyenê. Tabî dinya her şey ano bîya ki, maşallah. Ti zimanê xo rê wayîr vecî zecî. Olay farklı. Mesela kaşkê başka caya. Ya baş nîyo. Mesela toplumê bînan rê zaten ena coğrafyada yeterince însanan jûbînan yanî aciz kerdo, qeybê zimanan, qeybê mezheban. Yanî ti vacê çi çi nîyo. Qeybê kimlikan. Yanî gereka zerra weş e. Her kes saygı, sevgi içerisinde mesela wa bigero bi ziman. Tabî gava merdim zimanê xo zî sağlamış ke, merdim başka hevan zî ke, yanî gerek heqaret dîlî kullanmış nêke, başka heb zî wa bizane. Ma iyi niyetî, mesela niyetê ma weş o. Ma pêro însanan ra hes kenê bi raştî. Eno değerê ma wa, değerê ma bibo. Mesela sey ma ra ma, êro ma vacê, va zimanê ma çend hezar serre wa esto, demek ki zaman de wayîrê ma ro ci nêvecîya demek. Yanî dinya ano şart, tecrübe ano bîye. Ê gano bîyo, se qelem ma vecî, wa se dûkê ma nêvecî, la ma kamê, necî, falanê, fîlanê. Wa mîyanê teşqelî ra ama vecîya. Aynen. Yanî ez ene vaj, ma hîn program yediyet hîn ma qefelnên. Aslında rojêk ma omê ina dinya ma pê yo zengîneya ma nefes xo verîn wextêk ma girot, ma zaf zengîn î. Yanî rojêk ma nefes girot. Ey ra bütüne yo emir ma binêz çend hey ma ferqindê ina zuneyê, ina zengîneyê geyîş ra ha ma, binêz heyat ma eye bêlu ken. Zaza Firat, ti xêr ome, eleykum selam, sarî çimûn ser. Ey ra ez yeqî keno, ine va, ez ine hîn qeylo vac, pê in program iz bixedîn. Zûn ma zaf taybetêk o, zaf rindêk o, het bîn ra zaf iz muhîmêk o. Hem sen zûneyê însûn, tarîx însûn ya, hem iz semed ma bi xwu wa. Çunkî ma bi xwu eger ma ferqinde bi ina zûneyê zûnû û in zûn ma en hey muhîm, oxt ra pê ma hîn enina cehd kên. Hem in zû bicûy, hem ma xwu di bicûy, hem iz ma bid cuyayîş pê însûnûn bînûn a, pê qijûn a, neslûnûn bînûn rast. Yanî ê ruec eya miletê ma yo bini in zû zûna, dewu ra in zûn museya, ey hetunug îmkun yi est, eynî yöntem ra wa qicun xwu bînu rast. Ine ez şima ra vûnû, ruej eger însun zûneyê akademîk hê batî, ma tira vûn batî, tirkî tira vûn batî gerçî, in akademî wextik ferqinde bî, tarîx însun yegî sêr kueyûn ma wa dest pêko, o zûnig ma xeber do pê o zûna dest pêko ki înşallah nizdî ra ez ferqinde ben. Oxt ra pê hema newi îhtîyacê in vatî, xwerîyê in zûn fehmkerdiş ser hîn dest pêkena. Semed ineya belkî yo bölüm akir, in qede ma vaj, mesela, Bern Üniversitesi, nizdê 150 heb doletu ra öğrenci gena, ez texmîn ken nizdê 15-20 heb zonu ra, yanî epeyî zonu ra ha çî xwu kena, xebatê xwu kena. Ez yeqîn keno îşte sê in qede üniversitus semed Zazakîya yo bölüm ayrî kena. Zazakî gun hem nîyon zonun bînu nêkir, ayrî yo bölüm gun cîne akir, hem gun wextik fehm ke, ey zon bîn iz çi qede virazîya, ey iz fehm ke. Yanî Zazakî eya rindêk Huma Teala deya ma, yo het ra z eya wa, ina rindê çend o qede yê ra, nezaket ra, hurmet ra, merhumet ra, çend hey ma vêr ser ber, çend hey ma însun bî rast, çend hey ina zuneyê ma fehm bikir bid însun bîn fehmkerdiş. En hey iz in enerjî in zun cuyen, çend enerjî in zun cuya, en hey iz silometîye in însun bena, virazîyena, en hey iz însunetî bena silometî. Ez pîyorê û mazur zaf zaf teşekur keno, şikir keno. Yanî aslında teşekur şikir ra yena, eya Zazakî ra yena. Huma şima ra razî bi, şima goşdarî kerd, şima îtya dî, şima binêz destek da, şima cê xwu girot, Ardeşîr binêz pimer qal ke. Şun şima pîyorîn weş ib, miqatê xwu bî. Emanetê Homay be, Homa ro to razî bo. Huma şima ra razî bo. Çimo ser. Şew weş. Buyurun hocam. Ro çiman ser. Eyvallah, xalo ti hê tîya. Şew to weş bo. Eyvallah, çimo ser. Ez vuno şew weş, yanî aslında şew baş, genel id vejyena, ez rê rê vun şew baş, ez îtalyankî yê vuno, tirkî yê vuno, tirkî yê ez vaj iyi geceler. Îtalyankî yê vaj buonanotte, îngilîzî yê vaj good night, şew baş kurmuncî, o şew weş zazakî, feqet inê zazakî zaf ferqlî ya, pîyorê zonu ra. Çunkî qê, mesela şima wird qalo, hela bîn mi vana tek qal, tek yo vate mi vet, ama di heb qalo ra mi vay, şew weş. Yanî aslında yo qal tersina vecena. Ina wa. Wextik ço vun şew weş, zazakî d, yo qal tersina vecena. Yanî aslında însun yo qal ho vun, pê di heb qal virazên, pê di heb mane virazên, wird pîyaz yo bînu kên tamam, henîz rind virazên. Yanî aslında şew rind a, maneyê tersina vecêse şew baş a. Yanî şew rind a. Îşte eya weş, yo het ra şew îz. Yanî terî aslında ma vun terî zaf belkî çiw, mi ina fehm ke terî d mi rueşt dî. Aslında şew weş zazakî d o terî d ti rueşt vîn maneyê ez eya wa. Yanî aslında terî, zerrê terî d îz yo rueşt est, yo het ra z şew weş maneyê eya wa. Zerrê zon d îz maneyê semantîk a, yanî vona bir kavram, yo kavram ti eşkên tersina vec, tersina ra z wextik vecîya hem bena yona qal hem yona mana nîyena pa. Maneyê z îşte tersin şew, şun, yanî terî vecena, weş îz hole, weşe hesibîyena. Ey ra şew weş zazakî d hînya rind a, hînya zonayîş ra îşaret xwu kena. Şun şima pîyorîn weş ib, xatir bi şima. miqatê xwu bî. Xalo, miqatê xwu bi têz, Erdêşîr şun têz weş ib. Ma sermet hocam. Şarî çim weş ib, şun şima weş. Apo, teşekkür to weş bo. Eyvallah. Înşallah siba hîna nîzûno herhalde yo nîm saet, yo saet ez on zerrûna, o sobna ma roj dişeme yo bîn vîne. Çunkî roj yoşeme mi va roj pazar ez binê çî ken, ara don ci. Tamam. Hadi miqatê xwu bî, eyvallah, şew weş. Hoşça kal, bay bay. Çim ser.